permite poder llegar a la iglesia y también poder compartir los himnos, ¿no? Vamos a cantar, para empezar, vamos a cantar el himno 460, Porque Él vive. 460. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré, y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Amén. Sí, mientras tanto también recordarles, ¿no, hermanos? Puedan revisar sus celulares, también puedan poner en modo vibrador, ¿no? Para que durante el tiempo que esté compartiendo, pastor, no distraiga también a los hermanos, ¿no? Tienen tiempito para poder revisar los celulares y poner en modo vibrador. Por favor, hermanos. Vamos a cantar otro himno, el himno 157. Himno 157. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh, acude a la cruz del Señor. Él la fuente es que limpiará tu ser, oh, acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Amén. Así como dice el himno, ¿no? Somos limpios en la sangre de Jesucristo. Amén. Sí. Nosotros muchas veces no consideramos esto, ¿no? A veces en la situación, la dificultad que se presenta, muchas veces nos olvidamos, ¿no? Ese es el corazón del ser humano, ¿no? Ese corazón que reacciona de acuerdo a la situación, ¿no? Sí, vamos a cantar otro himno, el himno 110. Himno 110. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Amén. Sí, una vez más repetimos, ¿no? Los hermanos que van llegando también puedan revisar sus celulares, poner en modo vibrador también, ¿no? Así no van a incomodar a nadie también. Vamos a cantar otro himno, el himno 203. Himno 203. Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Sí, luego de esta otra alabanza vamos a invitar también al presentador, ¿no? Vamos a cantar el himno 195. Himno 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo, en Jesús hallarás y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Buenos días, hermanos. Damos gracias a Dios por este tiempo que Dios nos permite para poder escuchar la palabra de Dios en este servicio dominical. Y también este tiempo, ¿no? Por el cambio de clima, muchos hermanos resfriados, pero Dios nos trae también para escuchar la palabra esta mañana. Vamos a invitar al hermano Fortunato Yucra, él nos va a dirigir en oración. ¿No está? Ya. Sí, vamos a invitar al hermano para este servicio dominical. Vamos a orar, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia para escuchar su palabra a través del siervo pastor Andrés. Señores, denos gracias, Señor, para escuchar su palabra. También, Señor, te pido por los hermanos que aún no llegan. Señor, usted mismo puede traerlo. Para que juntos podemos alabar, glorificar tu nombre. También, Señor, te pido por la compra del terreno de la iglesia. Señor, usted hasta ahora está encaminando muy bien. Señor, denos gracia también para ofrendar. Ese corazón, Señor, denos, por favor. Nosotros mismos no podemos hacer, pero, Señor, si usted nos da ese corazón, ayúdenos, Señor, a cada uno de los hermanos, los jóvenes, a cada uno, Padre. También, Señor, te agradezco por este tiempo, por el seminario que se acerca, Señor. Denos ese corazón para preparar también esos días, los tres días, Padre. Te agradezco, Señor, por todo esta mañana. Oramos así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. A continuación tenemos también los testimonios. La mañana la hermana Daniela Ríos nos va a compartir su testimonio. ¿Está la hermana Daniela? Muy buenos días, hermanos. Bueno, no soy Daniela Ríos, pero soy Daniela. Bueno, la verdad estoy muy contenta de poder estar aquí, que Dios me permitió testificar. La verdad es mucha gracia para mí. Primeramente me gustaría presentarme. Mi nombre es Daniela Mamani González. Soy de la iglesia, bueno, vine de la iglesia de Santa Cruz. Y bueno, originalmente soy de Oruro. Hace más de 10 años estaba viviendo en Santa Cruz. Y bueno, fui a vivir allá por temas de estudio. Y bueno, es ahí donde recibí la salvación en el año 2016. Y bueno, desde ese año estoy conectando con la iglesia. Yo llegué a la fundación, primeramente, antes que la iglesia. Entonces, todo este tiempo he tenido una vida muy feliz recibiendo el evangelio. Y bueno, yo venía de una familia que mis papás siempre me han inculcado lo que es orar a Dios, ir a la iglesia, pero entendí que mi corazón no tenía la salvación. Entonces, el año 2016 conocí la iglesia en Santa Cruz y recibí la salvación. Entonces, la verdad, desde ese tiempo Dios me dio su gracia para servir al evangelio, estudiando en la universidad y bueno, en ese lapso de tiempo también Dios me enseñó la vida de creencia. Y yo antes de conocer este evangelio, siempre, como todos quizás, ¿no? Yo siempre pensaba, una persona creo que tiene que comportarse bien antes o para ir con Dios. Creo que una persona con tantos pecados que yo tengo, no creo que yo pueda, porque así me han enseñado en la iglesia mi papá. Entonces yo dije, bueno, ya me rindo, ya me tengo que ir nomás al infierno. Pero bueno, conociendo la palabra, cuando me predicó un diácono allá, dice en Romanos, creo que la mayoría lo conoce, Romanos 3:24, dice: "Siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús". Solamente una palabra entró en mi corazón ese tiempo, "siendo justificados gratuitamente". Entonces decía: "Ah, ¿qué es gratis? Algo que tú no das a cambio, sino es algo que ni siquiera mereces, sino es como un regalo". Entonces me acuerdo que me decían: "La salvación también es como un regalo para ti, no necesitas nada a cambio para recibir esto". Entonces, la verdad, recibiendo la salvación, puedo decir que es una perla preciosa que uno a veces, llevando la vida de creencia, se olvida cómo Dios le encontró, cómo Dios le dio la salvación. Anoche visité una zona con la seminarista y había un hermano, no, todavía no lo estoy conociendo, después les voy a conocer. Él predicó de la salvación a personas nuevas, ¿no? Entonces, en mi corazón nuevamente llegaba la felicidad. Yo también era esa persona que no entendía, pero ahora con el evangelio estoy viviendo una vida muy feliz, ¿no? Y vine a vivir aquí a La Paz como voluntaria. También no fue una decisión fácil porque yo sé, mi vida es allá, yo siempre pensé, mi futuro es ahí, voy a trabajar, pero recibiendo la promesa de Dios en Rut, los que tienen me pueden acompañar. Rut capítulo 3, versículo 1 dice: "Después le dijo su suegra Noemí: 'Hija mía, ¿no he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien?'". Bueno, cuando yo vine aquí, el pastor Antonio me compartió esto, ¿no? Entonces me dijo: "El siervo de Dios tiene una vista amplia para ti, y tu vista de ti es bien corta, pero la vista de Dios es amplio. Entonces, recibe este tiempo la guía de la iglesia y los siervos, entonces tu vida va a ser lleno de bendición". Entonces, con esa promesa vine aquí a La Paz. Es nuevo todo para mí, estoy conociendo a los hermanos. La verdad, solo cada día oro a Dios y que me dé de su gracia, de que me dé la sabiduría y entendimiento para recibir todo con el corazón de Dios. La verdad, estoy muy contenta por este tiempo. Me gustaría conocerle a cada uno. Y bueno, somos familia, ¿no? Como allá, ustedes también son mi familia. Y bueno, hasta aquí quería testificar. Muchas gracias. Gracias, hermana Daniela Mamani. Y damos gracias a Dios que Dios nos llama de diferentes formas, ¿no? Como a Pedro también un día estaba pescando, ¿no? Pero le dijo: "Ven, sígueme". Entonces, él podía escuchar la voz de Dios. También, de muchas formas, nosotros también escuchamos la voz de Dios y por eso estamos aquí en la iglesia. ¿Hay algún hermano, hermana más que quiera tal vez testificar, compartir su testimonio esta mañana? Adelante, hermana. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos, hermanas. Sí, después de mucho tiempo estoy aquí adelante y quiero agradecer todo este tiempo, como a través de la guía de los siervos, ¿no? Yo puedo avanzar y puedo ver la obra de Dios en mi vida y en la de mi familia. Bueno, hace mucho tiempo que estoy como encargada del coro, ¿no? Realmente, sin tener la capacidad, Dios me puso en este cargo, ¿no? Pero primeramente para trabajar en mi corazón, ¿no? Realmente para mostrarme quién realmente soy y cuánto necesito de la gracia y misericordia de Dios cada momento, cada día. Como nuestro Señor Jesucristo siempre dice, ¿no? "Sin mí nada podéis hacer". Es verdad. Porque el momento en que yo quiero hacer por mí misma, fracaso, ¿no? Pero el momento en que puedo encomendar a Dios todas las cosas, puedo ver la obra de Dios en mi vida y en la vida de mis hijos, de mi familia. Hoy quiero compartir, por favor, en Colosenses 3, versículo 23 y 24, dice: "Todo lo que hagáis, hacedlo de corazón, como para el Señor y no para los hombres, sabiendo que del Señor recibiréis la recompensa de la herencia, porque a Cristo el Señor servís. Realmente, esta palabra a mí me bendice mucho porque todo lo que hagáis, haced para el Señor, dice. Esa palabra me trae a la presencia de Dios, ¿no? Especialmente con el tema del coro, porque realmente es un área tan preciosa, tan importante, ¿no? A través de los himnos también podemos experimentar el corazón de Dios, ¿no? El amor que ha tenido por nosotros para darnos este santo evangelio, ¿no? También agradecida con la iglesia. Por eso este tiempo también oraba todo este tiempo por un maestro, ¿no? Un maestro para el coro, para que realmente no solo las hermanas del coro, también los niños puedan aprender a través de la música, ¿no? De las notas musicales, ordenadamente para poder desempeñarnos, ¿no? Y poder cantar con el corazón y también con el estudio. Entonces, bendito sea Dios que este martes comienza, ¿no? El curso de coro, ¿no? Hay un maestro, ¿no? Que conectó su corazón a través de los cursos de inglés en la universidad, ¿no? Que se dieron, el campamento de inglés. Entonces Dios trajo, ¿no? A este maestro. Por eso yo estoy muy agradecida para no desaprovechar este tiempo, ¿no? Y también me permito usar el micrófono para invitar, ¿no? A invitar a todos los hermanos, las hermanas, que tengan el corazón de querer alabar al Señor. Nunca hemos tenido una condición para recibir el Evangelio. Tampoco tenemos la condición para alabar a Dios. Si Él no hace en nosotros, ¿qué podemos hacer nosotros? Aunque cantemos bien, si Dios no nos da la gracia, no sirve. Por eso, ese pensamiento entra, ¿no? Ay, no quiero pasar vergüenza, no quiero hacer esto. Continuamente viene Satanás, el enemigo de Dios, a meternos, ¿no? Siempre estamos en contra de Dios, pero Dios, ¿qué quiere darnos? La bendición, dice. Quiere bendecirnos a través de diferentes áreas. Y esta área del coro es muy preciosa. Dios nos enseña, ¿no? A caminar, a ordenar nuestro corazón delante de Él para poder estar aquí al frente. No es fácil, porque hay que negarse, pero con la ayuda de Dios se avanza. Entonces, si están interesados, hoy día todavía hay inscripciones, ¿no? Los cursos serán solamente una vez por semana, de 9 a 11 de la mañana, todos los martes, desde octubre, noviembre y parte de diciembre. Lo que nos va a ayudar también a entrenar, a aprender y también a poder estar en las presentaciones donde el siervo esté, ¿no? Qué gracia realmente, qué privilegio. ¿Quién soy yo para acompañar al siervo? Al siervo de Dios, ¿no? ¿Quién soy yo? Pero Dios da gracia, dice, ¿no? Por eso muy agradecida este tiempo por estar en el coro. También les insto a que puedan mirar, ¿no? Al coro y considerar también en su corazón esta gracia. Eso quería compartir, hermanos, esta mañana. Gracias, hermana. La mañana también escucharon. Se van a inscribir muchos, ¿verdad? Y Dios así está trabajando con la iglesia, también nos está permitiendo un lugar. También Dios esta semana, ¿no? Tienen los jóvenes campamento en el lugar del retiro de Caranavi, que tenemos una casa de retiro. Ellos también ya viajaron ayer, otros viajaron el viernes. Y así están los jóvenes pasando un buen tiempo allá. Yo creo que debe estar haciendo un buen clima, como aquí hizo también ayer y hoy también. Y tenemos la presentación del coro Nueva Alegría esta mañana. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, No hay amigo como Cristo, y otra alabanza, Mi Dios y yo. Vamos a recibir con un fuerte aplauso Nueva Alegría. Gracias al coro Nueva Alegría. Esta mañana ellos nos han interpretado dos alabanzas y así también vemos, ¿no? Son tres integrantes nomás. Pero los otros, ¿dónde están? ¿Sí? Pero están en el campamento de jóvenes, algunos, ¿no? Por eso están tres nomás. Y también este tiempo vamos a tener, ¿no? Ustedes ya saben, el CLF que se va a realizar. Han debido ver los anuncios, ¿no? Que está en Facebook, también ya en los grupos, que se va a realizar en el Iglesia Bautista, El Prado. Ustedes ya conocen el lugar. Pero los invitados no conocen, pero vamos a compartir también, vamos a indicar la dirección, todo eso. Esta mañana también vamos a ver el video promocional de este gran seminario bíblico que se va a realizar con el pastor Emanuel Kim, ministro de Misión Buenas Nuevas, Perú. Él nos va a visitar. Vamos a ver el video esta mañana. La Misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al gran seminario bíblico Dios es el que justifica, del 14 al 16 de octubre en la primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado en la ciudad de La Paz. Un evento especial para todos los que desean profundizar en la palabra de Dios y fortalecer su fe, con la participación del pastor Emanuel Kim, expositor internacional y pastor principal de la Misión Buenas Nuevas Perú. 3 días de enseñanza bíblica, comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes. Este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68. Si deseas conocer más sobre nuestra misión y próximos eventos, visita www.misionbuenasnuevas.org.bo. También conocidos y también los guías, ¿no? Están saliendo también a invitar ahora ya a las iglesias. Esta mañana vamos a escuchar la palabra a través de nuestro pastor, pastor Andrés Lim, compartirá la palabra. Aski alwatakïpanay jumanakampi, jilanak kullakanak, aka alwatanxa San Mateo qillqata liyt'apxañäni. Capítulo 16, capítulo 16 de San Mateo, 13, ukawjitat qallt'apxañäni. Jikxataptati, San Mateo, capítulo 16, verso 13, ukawjitata. 28, ukakamaw liyt'apxañäni. Jikxatxaptati. Janich yaqhipanakax Biblianïpkarakchi. Celularat yaqhipa uñxatt'apxarakïta. San Mateo, capítulo 16, verso 7. Es versículo 3. Kunapachatix Jesusaxa Cesarea Filipo satäkis ukawjaru purkän ukapachasti, discipulonakapar jiskt'äna: Khitiw sapxitusa jaqinakax naya Jaqin Yuqaparuxa? Jupanakax sapxäna: Mayninakax Bautisiri Juanawa sapxiwa, mayninakasti Eliseowa sapxarakiwa. Yaqhipanakasti Jeremiasaw sapxarakiwa. Jan ukaxa yaqha profetanakawa sapxarakiwa. Ukata sarakïnwa: Jumanakasti khitiw sapxarakistasa? Ukapachaw Simón Pedro siski: Jumaxa Cristo Tatitütawa, jakkiri Diosan yuqapätawa, sasa. Jesusasti juparux sarakïnwa: Kusisiñänïtawa, jumaxa Simón, Jonásan yuqapa, janiw khitis jumaruxa yatïktamti, jan ukasti alaxpachankiri Awkixawa yatïtamxa. Nayasti saraksmawa, jumaxa Pedrütawa, nayasti aka qallxaruwa iglesiax sayt'ayasï. Ukxarusti janirakiwa jiwañas munañapxa atipkäniti. Churarakiwa Diosana reinopana llavenakapsa, kunatix jumaxa aka pachana chint'kätas ukaxa, alaxpachana chint'atarakïniwa. Kunatix jumax aka pachana jararkät ukaxa, alaxpachan jararatarakïniwa. Ukatwa Jesusax jupanakaruxa wali iwxt'äna, janiw nayan Cristutaxa qhanañchapxätati. Ukspachawa Jesusaxa discipulonakapar qhanañchaña qalltäna, jupana jiwäwipatxa sarakïnwa, Jerusalenaru sarañaw wakt'itu, ukatsti chuymani jilïrinakax ukhamaraki sacerdotenakaxa jilïrinakapampi ley yatichirinakampixa wal t'aqhisiyapxitani. Ukatsti jiwayapxarakitaniwa, ukampisa kimsüru jiwxatatsti jaktawayxäwa. Uk ist'asinsti Pedroxa yaqhawjaru irpatasinwa sapaparuki wal iwxt'äna. Diosax jan munpati ukxa, janiwa ukaxa jumaru pasañapax wakiskaniti. Jesusasti kutikipstasinwa juparux si: Nayat saraqit supaya, nayaruxa pantjasïrjamätawa, jumax janiwa Diosjama amuyktat, jan ukasti jaqinakjamakiw amuytaxa. Jesusasti discipulonakaparux sarakiwa: Maynitix nayaru arkañ munchitu ukhaxa, jupa kipkat armt'aspan, ukatsti arkitpan, jakañapsa apt'asirjamächi. Ukasa, khititixa jakañapa qhispiyasiña munanixa apt'asiniwa. Ukampisa khititixa jakañapa naya layku apt'asinixa qhispiyatäniwa. Kuna askiraki jaqinakatakisti aka uraqpacha jupankxaspa, ukata almapxa chhaqhasispa ukasti, jan ukaxa qawqhasa pagañasa jaqixa almapatxa jaqin yuqapaxa Awkipana jach'a munañapampiwa angelanakampi jutani, ukatwa sapa maynirusa luratanakaparjama churani. Qhanakwa sapsma, akankapktasa, ukata mä qawqhanixa janiwa jiwkaniti, jaqin yuqapa taqi jach'a munañapampi jutkani, jutañapäkana ukhaxa. Aka Chukiyawu marxanxa, ukhamawa khattanxa, ukatxa. Janisay taqinisa jiwasaxa kunjamätansa ukxa, jani sutips yatkarakstant aka iglesiasti, walilakawa lurañ utji aka iglesianxa. Ukatxa, naya jak'an sarnaqapki ukanakan sutinakapx amtasisktwa. Ukatxa utjiwa voluntarionaka, encargadonaka, reunionat encargatanaka utjaraki. Naya jak'ankapxapini jupanakax kunjamäsipktas sasaw jist'txa. Ukatxa jupanakax amtasipxiwa. Ukat nayaxa, ukham jupanakamp sapa kut parlasaxa, kunjam kasta jaqis uk uñt'xtwa. Ukatxa uñt'xtuna jupanakaruxa. Yaqhipanakax jayan qamapxi, ukat ukarux jani sum uñt'karakti, ni chuymaps sum uñt'karakti. Jani jakäwipan kunjam sarnaq uks amuykarakti. Naya jak'anki ukanakarux uñt'xtwa. Parlaptwa, parlaptwa, ukat ukhamat uñt'xarakt nayaxa. Ukat esposaxax sarakiwa. Kunatsa jumax jan almanakat yäqkta, pastorjamaxa, sasa awisax esposaxa parlit. Ukat awisax armt'astna. Aka tiemponxa, uraq alaña ukat preocupt'asisktanxa. Uraq alañax jani faciläkiti. Awisax sallqistu, janiw juk'a qullqikiti, walt'at qullqiw. Walja jilatanaka ofrendasipki, ukaxa wali askiwa. Abogadonaka utjaraki, arquitectonakas utjaraki, ukat ukanakar sikt'asipta, yaqha markanakar sikxatasipxarakta. Mayni, mayni jiskt'asiptxa. Ukax kunakiritakisa, jiskt'asiñaki wakisix. Ukat mayniti pantjasispaxa, ukaxa sallqhayasnawa. Ukatxa diezmonakxa katuqt'apta, ukat orapxarakta, ukatawa, ukham, ukhamaw jiltasktanxa. Ukatxa iglesian abogadonakap ukanak sum yatxatasipki. Ukatxa aka directiva utji aka Misión Buenas uksanxa, jupanakaxa yatxatapxaraki, ist'apxaraki, ukatxa narux sapxarakit ukhama. Directivankirinakax wali sum yatxat, tesoreros uka pachparaki. Ukat jupanakampi parlakipañax wali askiwa. Ukat jichhax ukhama uraq alkasixa, uka dueñax, uraqini dueñaxa, ukat familianakapampi jan walt'aña utjatayna. Jichha ukanakxa sum askicht'apxaraki jichhax sumaxiw papelax. Jiwasan documentosaxa, jani kuna jan walt'as utjkarakiti. Ukat firma mayakiw faltix. Ukan, Bolivia markan ukhamaw awisaxa, janiw ratukixa tramitenakax sarantkiti, nayra constitución ist'aptxa, ukanak yatxatsipta nanakax. Uka derechos reales sarapti, jiskxatiri alcaldiarusa, ukatxa, walikiski mantaniwa si. Ukatxa nanakarux suma yatxatasaxa, ukat amuyt'ayapxarakituw alcaldía uksanakanxa. Janiw ukat ukaxa jasakïkarakiti, mä juk'it ch'ama tukt'añakirakiwa. Ukatxa, jani manq'añasa sumäkarakitix, ukatxa awisa ukham manq'kasax, awisa jalaqtayastan, jall ukhamarakipi, jani kunas wali facilax utjkiti. Diosaxa narux yanapt'itaspa ukan munapta. Awisaxa taqi kunas facilaki ukaxa, pantjasiñaw utjaraki. Ukat uka pantjasitatxa mä wali jach'a jan walt'añanakaw sartixa. Ukatxa wali jan walt'añanakaw sartixa, naruxa t'aqhisiyituwa. Preocupacionanakampi. Jumanakax ukhamapxaraktati, ukhamaxaya. Aka oficinankirinakaxa, ukat jisktxatapta nanakax. Kunjamasa, kunats jumax jan jutañamaw jall ukham. Janiw puedkti, tiempo utjkiti, yaqhanakax lurañarakïta. Seminaristanakamp chikawa, jakapxaraki. Tardenakax mistawayapxiwa, jupanakaxa sarañapawa. Utjaraki jupanakanxa visitapxañapa cárcel tuqiru, suxta carcelaru visitapxta, viernesanakax. Teología utji, conferencia MI utjkana. Mä carcelarux paniw manti. juk'amp mantaspa, janipay maynik payakïkaspatix, jani faciläkit cárcel mantaña. Tramitenaka, documentonaka, khitis uka manqhanki. Nayax jani kunas walikit jall ukhama, inas jiwayapchitan jall ukham lup'iyät nayax. Kunapachatix manqhar mantapta janiw ukhamäkarakiti. Wali suma jaqinakjama, wali sumanakjama amuyatax. Yaqhipanakax manq'anak kun churasipxa, uka manqhan phayasipxa. Mayjarakipï uka manqhanxa. Ukat wali jupanakaxa llakisiyapxituwa. May kuti wali suma qhanañchtan arunakxa, ukat jupaxa wali sum ist'apxi, ukat mä semana sararakiktaxa, ukanxa, ukat yaqhanaka mantarakix, yaqha iglesianakat, yaqha pastoranak, ukanaks ist'apxaraki jupanakax, sapa iglesiat. Ay, Diospagar jani juchanixti. Ukatxa, jani juchaxa, nayaxa juchanixti sapxiw. Ukat yaqhanakas mantixa, ukatxa juchanit sasipxaraki. Pastorax ukhama pantjasitat, pastor, nax pantjasirjamat, kunjamas ukax jall ukham jiskisipxixa. Taqiniw qhispiyatapxatax sasa. May kutiki mantanxa semananxa. Ukatxa arunak qhanañchtanxa. Ukatxa yaqhan iglesianaka mantapxi, yaqha kast predicanakarak ist'apxaraki. Ukatxa Biblia ist'asaxa, juk'ampi jupanakaxa. Efesios qillqat, Primera de Pedro thaqt'asipxañäni. Primera de Pedro, capítulo 2. Ukasti jilatarak jumanakaxa apanukupxam taqi jan wali luräwinaka, taqi sallqasiñanaka, q'uma q'uma tukuñanaka, envidiasiñanaka, arunaka apnaqaña, jaqjata parlasiñanaka, ukatsti asu wawanakjama suma q'uma ajayun leche munapxarakim. Ukhamaxa jumaxa suma jiltapxañamataki, qhispiyatapxañamatakiraki. Chiqpachansa Tatituna sumatapa yatipxasta ukhaxa. Ukatxa kunayman wachuq juchanaka ukham lurapxix, ¿no? Ukatxa kunayman vicionaka jall ukham. Iglesiar jutkasasa, ukhampachakiw jupanakaxa sarnaqasipki. Janiw trukakipapkiti. Ukatxa vicionaka apnaqapxi. Ukatxa kuna qhispiyasiñats parlixa. Vicionaka juti, juchanaka utji. Ukat uka juchat p'amp'achix, uka jan wali lurañanak, iglesiar jutasaxa ist'iwa. Ukatxa, yaqha kast jaka, ukatxa, ukaxa, kamsañs munixa, hipocresía sañ munixa. Ukatpï jumanakaxa, ukatpï jilatanak jumanakaxa apanukupxam taqi jan wali luräwinaka, taqi sallqasiñanaka, q'uma q'uma tukuñanaka, envidiasiñanaka, apanukupxam siwa. Ukatpï jilatanak jumanakaxa apanukupxañamax taqi jan wali luräwinaka, taqi sallqasiñanaka, q'uma q'uma tukuñanaka, envidiasiñanaka, arunak apnaqaña, jaqhata parlañanaka. Verso 2 ukansti sarakiwa, ukatsti as wawanakjama, suma q'uma ajayun leche munapxarakim sarakiwa. Wawax kuns muni. Wawaxa ist'iwa parlxaytanxa, ukatxa ist'iwa, ukatxa luriwa. Wawanakaruxa facilak jiwasaxa sallqsnaxa, wawaskchixa. Iglesianxa walt'at jilïr jaqinakawa, ukat janiw p'iqinakaparux mantkit arunakaxa. Arunak ist'tan, jupanakarux wali sum qhanañchta, amuyt'ayta. Jilïr jaqinakaru. Jumanakax jan jaqir uñtatsipxamti. Akar uñtanipxam, ak nayar uñtanipxit, akanxa suma manq'awti. Wawanakaxa ist'apxiwa, ukatxa jilïr jaqinakasti, janiw ukhamäkiti. Janiw ist'apxiwa, pero jupanakax janiw waljamäkitixay, jillu ukhamanak sapxi. Jumanaka filtro uñt'aptati, ukat umaxa, ukatxa mistani umaxa, ukat wali suma uka filtronjam pasaway ukaxa, wali suma q'uma umawa. Ukatxa arunak ist'apxiwa, chhaqtayasxapxakiwa. Kuntix juparux waljamäk ukaki ist'apxi. Ukat jupax kuntix jan munapki uk jan ist'apkiti. Ukat akan qillqatixaya, mä ashuwjam jumanakax munapxam sixaya. Ukatsti suma wawjama, q'uma, suma q'uma ajayuna leche munapxarakim sixaya. Ukhamana jumanakaxa suma jiltapxañamataki, qhispiyatäpxañamatakiraki. Chiqpachansa Tatituna sumatapa yatipxta ukxa. Jiwasaxa amuyt'anakasampi, jiwasan luräwinakasampi, ukanakampi mezclantxtanxa, q'ala khituntxtanxa, Biblian qillqatapampixa. O bien, khititix predica ist'asaxa, ukampiw khituntxtan. Kamisas Jairuna, Jairoxa, ukat Jairoruxa, ukat wawapaxa jiwataw sänwa, ukat Jesusax sänwa. Jakaskiw, ikiskiwa sän, jaqisti kunjamsa ist'änxa. Jupan amuyupampixa, jupan lup'iwipanxa, jiwataw sapxänwa. Jaqixa kuntixa amuyt'kixa, ukhamarakiw jupaxa iyawsixa. Ajayun leche munapxarakim sixaya, suma q'uma ajayun leche munapxam siwa. Ukxa amuyt'apxasmati. Ajayun leche ukxa amuyt'aptati, kunasa, adulterado kun sañs munixa, ukaxa, jiwasan lup'iwisamp, ukax, may, aka qillqatamp jiwasan amuyt'upisamp khituntxixa, ukax janiw walikiti. Suma q'uma ajayun leche munapxarakim. Jan ukhamaxa, ukhama munap jumanakaxa suma jiltapxañamataksi. Uka ajayun lechexa jiltayistuwa sarakipï. Jiltayapxistuwa siwa. Qhispitapxañamataki sarakiwa. Kunapachatix jilïrïk ukhamaynixa mayjapi. Eliasaxa. Kun sañs munixa. Akanxa janiw juchatxa parlkit, uka qhispiyasiñskiw ukax. Qhispiyatapxañamatakiraki siwa. Aka uraqin jakasin sarnaqkasaxa qhispiyatapxañamawa sistuwa. Ukaxa vicionaka, wachu qhuchunaka, uñch'ukisiñanaka, sallqasiñanaka, ukanakaw utji aka uraqinxa, ukanakaw patjasistuxa, ukat ukanak jiwasaxa, a vecesaxa, ukanakar purt'tanxa, jiwaspachaw juchanchastanxa. Ukham, ukat jan ukham sarnaqañatakix kunasa nayrir chillqtaxa, verso 2 ukanxa, ukatsti asu wawanakjam suma q'uma ajayun leche munapxarakim sistupi, jiwasaxa munañasa mä wawax kamisas wali leche, jupax umt'asiñ munixa, biberonas sankuchix taykapatsa, jall ukham jumanakax munapxarakim sipi, aka Tatitun arunakap suma yatiqañataki, suma amuyt'añataki, jall ukhama. Kunjamsa carcelan jiwas parltanxa, sartapta. Juk'amp jaqinakat utjaspix mantsnaw sapuruwa. Kuns jiwasaxa jupanakarux manq'aytanxa, Tatitun ajayu leche churtanxa, janiwa kitata lechekiti. Ukat jupanakax ist'apxiwa. Jiwasax yati uñt'awinakata mayjana. Ukat jupanakaxa kitapipxipi, yaqha pastornakax sararakchixay. Kunjamsa uka wawaxa jiltix ukham kitapisaxa. Wali pantjash, pantjashaw jupax jiltxi. P'iqipax taqi kastxay katuqchix. Arunakapa jupax katuqapx mayni jaqit, mayni pastorat, mayni hermanot ukham. Ukatxa, purtan ukaxa, irpiri utjix taxi sapxipi, jall ukax irpistuxa, ukatxa jumasti coreankiritati, jall ukham saw ist'apxit nayrux. Jisa, coreanopinisk sarak nayax. Ukatxa taqi kun jupanakax yatxatatäpxipi, wali tiemponïpchixay, jupanakax ukat yatxatapxix. Ukhama irpaski ukatxa jiskt'ix, uka nax uka pastorat, nax abogadot, profesorat, jani familiakit, jall ukhama jupax wal jisk'iqt'asaw irpix. Ukat jupanakaw ist'asaxa, ukanak wali suma yatxatt'apxix, ukat kunsa ist'apxarakixa, rar isch'ukipxaraki. Políticatsa wali sum yatipxix. Naxtati, votañama ukham nar sapxita, janiw ukatak votatat, ukniri uka walixsa, jall ukham uks yatipxaraki jupanakax. Ukat uka taxit sarnaqki ukaxa, wali sum yatix, wali yatxatatapi. Aka iglesian ukhamarakiwa, wali yatiñaninaka utji jaqinakax, jani uka yatiñaxa jiwasaruxa sumax irpkistu thankuchasti, jiwasa ajay tuqina munañasaw, mä wawjama jichha nasita, a ver, liyt'apxañäni. Ukatsti asu wawjama suma q'uma ajayun leche munapxarakim, ukhamana jumanakaxa suma jiltapxañamataki, qhispiyatäpxañamatakiraki. Chiqpachansa Tatitun sumätapa yatipxäta ukhaxa. Jumanakax amuyt'aptat uka arunakax, jumanakax uka mä manq'axa wali suma saboranixaya, uka dulces, ukax wali sumawa sapxixaya. Kunapachatix wali sumitakixa, wali suma, mä jiwasax, wali suma manq't'anxa, wali suma q'apkiri, ukatxa vueltat kutt'ix ukax manq'irix, sum phayi ukan, ukar sara manq't'asini mayampi, jall ukham sarapxix. Ukat wawaxa siwa, este, papito sarañäni, ukhan wali sum phayix, jall ukham. Ukatxa, ichax aka iglesian arunak ukhamarakpi saboreapxax. Ukat sarañäni, jall ukham irpaniptamxa. Jumanakaruxa samarañ churaptam, kusisiña. Jumanakarux, ukaxa, jumanakaxa, sumat jumanakatakixa. Yaqharu ukat uñist'ayapxaraki. Ukatxa yaqhiparux janiw munakiti. Ay, uka manq'ax janiw walikiti sapxixaya. Jumanakax janixay sarañ munapkstatix. Cárcel seminaristanakax ukham. May kast kast jupanakax, voluntarionakas ukapasparaki. Tarde tuqirux mistuwapta, visit'ir sarapta, qhanañcht'ir arunak, familianakar ukhama, machaqanakar ukham sarapta. Oficina tuqina nanakax uka qillqatachi ukanak thaqtaptxa. Ukatxa iglesiar jutapxiwa, ist'apxiwa arunak. Ukat ist'asaxa, ukat amuyt'apxiwa evangelio arunakxa. Ukham tiempo pasakiptkipanxa, ukat janiw uñjxtanti, janiw jutxiti. Ukat jiskt'asaxa, janiw utjiti ukax, seminarista kawkhankis janiw yatkti, kawkharus chiqpach jall ukhamaki. Uka jilat janiw uñjti, kunas jan utjpacha, pastor janiw nanaka yatipkti sawa. Janti yattas jiwxiwa, sapxiw yaqhipax. Yaqha markaruw sarxa sapxarakiw. Ukham listo uñakipasaxa, jilatanakax chiqata. Qawqhanisa jutapxix purinipxix akarux evangelio ist'irixa, ukat qhispiyasiñ katuqapxarak. Mä 200 jilanakarakïpachatanakanxa. Ukham listo uñjataptxa. Ukat milat juk'a, waranqa, waranqat juk'ampiw. Qawqha jilatanakasa. Waranqat jila. Puriniwapxiw aka iglesiar. Ist'awapxiw arunak. Jumanakipakirak. Jutapxänu. Ist'apxänu. Ukat juntuw sirviyätanxa iglesiarux, Diosarux. Ukham tiempo pasakiptinxa, waljaniwa, janiw uñjxtanti. Kawkhankpachasa ukatxa. Kawkhankisa. Sarxiwa, kawkhar. Jani yattanti. Evangelioxa ist'awapxi jiwasanakjam. Ukatxa qhispiyasiñ katuqapxaraki. Janichax akankxapxit yaqhipaxa. Aka alwatan liyt'atanwa, San Mateo qillqat jiwasax liyt'atanxa. Tatit Jesusax jiskt'iwa. Kunapachatix Jesusaxa Cesarean de Filipo satäkisa ukawjaruw purkän, ukapachaxa discipulonakapar jiskt'äna. Khitiw sapxitusa jaqinakax nayan jaqin yuqaparuxa, sasa. Jupanakasti sapxänwa. Mayninakaxa, Bautisir Juanawa sapxiwa, mayninakasti Eliasawa sapxarakiwa, yaqhipanakasti Jeremiasan sapxarakiwa, jan ukax yaqha profetapachaw sapxarakiwa, ukatsti sarakiwa, jumanakasti khitiwa sapxarakistasa, ukapachaw Simón Pedroxa si, jumaxa Cristo Tatitütawa, jakkir Diosan yuqapätawa. Ukham kunaymanitxaya jiskt'apxatanax walit Bautisir Juanaw si, yaqhipax Eliasaw si, yaqhipax Jeremiasaw si, yaqha profetapachalla ukhamanakista. Ukax kunjam siskipxatanaxa. Ukatxa, jumanakax khitiw sapxarakitas sänwa, ukat sarakïna. Jumanakatsti khitiw sapxarakistasa. Ukapachaw Simón Pedro siski, jumaxa Cristo Tatitutawa, jakkir Diosan yuqapätawa, sasaw säna. Jesusast uk ist'asinsti sarakiwa. Jesusast juparux sarakïnwa. Kusisiñanïtawa. Jumaxa Simón Jonasan yuqapa. Janiw khitis jumaruxa yatiyktamti. Jan ukasti alaxpachankiri Awkixaw yatiytamxa. Nayasti saraksmawa, jumaxa Pedrotawa, nayasti jupaxa sum Pedrox sataynaxa. Ukapachaw Simón Pedrox si, jumax Cristo Tatitutawa, jakkir Diosan yuqapätawa, sänwa. Jupax jach'añchänwa ukampix. Ukatxa Jesusast juparux sarakïnwa. Kusisiñanïta jumax Simón Jonasan yuqapa, janiw khitis jumaruxa yatiyktamti. Jan ukasti alaxpachankiri Awkixaw yatiytamxa, sarakïnwa. Inasa Simón Pedrojama wal jach'ar jupaxa aptaraksta, iglesia taypan Diosax bendispa. Jumanakaxa, jumax wali suma bendituptaw sas, kunjams jumanakaxa jikxatsiptax. Wali kusisitaptaxaya, chiqa Pedrox uk ist'asaxa, ukat sarakïn juparux jumaxa, wali askïtawa sänwa. Ukat jach'aru aptänxa. Pedrosti kusisitarakïnwa. Ukat kun sisa. Janiw jumaruxa. Nayasti saraksmaw jumax Pedrotawa sasa. Kun sañs munixa, janiw juman yatiñamampikiti, ni jaqis siskaraktamti. Janiw Pedro, janiw juman yatiñamamp parlktati, sän Tatit Jesusaxa. Alaxpachankir Awkiw jumarux yatiytamxa. Ukataw jumax uk arstaxa, jall ukham sasaw sänxa Jesucristoxa. Ukxa ist'aptaxaya. Diosaw jumanakarux yatiytamxa sasaw sänxa. 18 sarakiwa. Nayasti saraksma jumax Pedrotawa, nayasti aka qallxaruwa iglesia sayt'ayasï. Ukxarusti janirakiwa jiwañan munañapasa atipkätamti. 19-nsti churarakimawa Diosana reinopana llavenakapa, kunatix jumaxa akapachan chinuntkäta ukaxa, alaxpachanx chinuntatarakïniwa. Kuntixa jumaxa akapachan jararkäta ukaxa, alaxpachanx jararatarakïniwa. Kunsa waxt'än Pedrorux ukham mä llave regalatayna, ukham qhanañchatapatxa. Pedrox jist'ariti. Ukat kuntixa llawirkäta ukaxa, llawiriw. Kunati llawintatäk ukax llawintatarakïniw. Jumanakax uka llaw katuqapxasmax kunjamäspas. Ukatxa nayax llawinta. Uka jilatax sumaw sat llawiriristxa. Mayni janiw walikitsi llawintas ukhamti jumanakax kunjamäsa amuyasipxasmax Pedrojama ukax. Ukatxa nax bancoru sarä llawixamp jist'art'asi, jall ukhamat. Uka jilatax janiw walikit nax llawintä sapxiti. Diosax jani trabaja ukhamaspati. Jumanakax uka llaw katuqapxasmat kuns lurapxasmax. Kunsa munapxasma, amuyt'apxasmax, kusisitapxasmaxaya. Pedrox katuqataynawa. Tatit Jesusaw bendicina. Kunjams juparuxa amuyt'ayänax Pedrox kamsänsa. Uka yatiña. Jani Pedrox parlkataynati. Tatit Jesús apalän. Walja jilatanaka pantjasipxi, kamsapxsa. Jach'añchañ munki ukaxa, jumax wali sum lurtax, Tatit waxt'awchi utam, ukampi pantjasipxixaya. Ukat sapxi, nax lurta, sapxi, nayätwa sas. Aka Pedrox, nayät sarakispa, Pedrox. Sum sayatkänxa, Tatit Jesucristo Diosan wawa yuqapa uks yatkasasa, jupaxa iyawsänwa, kunarusa, nayaw yatta, nayaw yatta sänwa. Uka yatxatatapasti, uka yatiñasti, ukat qhanañchiwa Jesusaxa. Uka walik arstaxa, janiw ukaxa juman yatiñamäkit. Khitisa Diosawa juparuxa ukxa arsuyäna. Pedroxa katt'ayasïnwa. Jupa pachparu katt'ayasïna. Nayaw yatta sänwa. Jupan yatiñapäkaspas ukham parläna. Walja jilatanakaw juti, ukat wali suma nanakax amuyt'ayaptxa, pero niya qhipax ukx katxarkiti. Kunats jupanakax jitiqtawapachat amuyt'aptati. Jumanakax anchhita urasanxa, akan jikxatasiptaw, kunats jitiqtawapachax. Jumax ukapax. Pedro, ukham Pedro kipkaki. Jumaxa confiat'asisma, ukat jan iglesian ukxtati. Kunats jan akankxpachax, ukax jan walt'añanaka, ukanaka, akanakaw sapxi, Biblianxa uk qhanañchiw. Kunats jitiqtix iglesiatxa. Kunats jitiqtix. Janiw kuna lurañ, jan wali lurañ ukati. Jupax yatïnwa. Jesusax sänwa. Diosaw churi. Pedrorux Diosax kun churataynaxa, uka yatiña churataynaxa. Ukat wali sum jupax qhanañchäna. Ukatxa, Tatit Jesusax llave churañatakirakiw saraki. Munaraktan uka llavenïñxa. Ukatxa mä promesäkaspas ukham churataynaxa. Churämaw siskaspas ukham. Ukatxa Pedroxa, uk arsutatxa, nayaw uk yatxat, nayaw yat sasaw sisxäna. Cristoxa, Diosan yuqapawa sänwa. Janiw, uka Tatit Jesusaw ukxa wali sum amuyt'ayxan. Diosaw jumaruxa, uka waxt'aw churtamxa, Diosan yuqapätaw sañatakix. Ukachix Pedro kamsänsa, jupaxa, jupankaspas, jupas amuyt'kaspa, amuyupampis, janiw Diosaruxa, si sañ munkänti jupaw nayraw yatiñ churitsa. Ukapachawa Jesusaxa discipulonakapar qhanañchan qalltana, jupana jiwäwipata sarakïnwa, Jerusalenar sarañawa wakt'itu, ukatsti chuymani jilirinakar, ukhamaraki sacerdotenakar jilirinakampi, ley yatichirinakampi wali t'aqhisiyapxitani, ukatsti jiwayapxarakitaniwa. Ukampisa kimsüru jiwatatsti jaktawayxäwa sasina. Uk ist'asinxa, Jerusalenaruw saränxa, ukanxa jiwäwa sänwa. Kunats jiwañapanxa, Diosaw narux khithanitu, Diosana munañapa phuqhäxa sänwa. Ukatxa, taqi juchanakamxa apxarawayäx juman juchanakama sasa. Aka uraqinxa nayax uka jumanakan juchanakam lanti jiwäx sänwa. Ukatxa, kunapachata cruzar purkixa, ukatxa jiwiwa, kimsürutxa jaktarakiwa. Ukataw taqi juchanakamp p'amp'acht'awaytamxa. Ukatxa Diosaxa khithanitanawa jupana. Janiw jaqix jupapachaki q'umachaskaspat juchanakapatxa. Ukatxa waljay amuyt'ayistuxaya. Janisay wali sum amuyt'ayistu, pero amuyt'ayistu. Jerusalenaruw saraxa, sixaya. Tatit Jesucriston jiwipampacha, jaktäwipampacha parli aka verso 21 ukawjitanxa. Jumanaka ist'apxaraktaxaya. Tatit Jesucristo jiwan, kunats jiwanixa? Kunats jiwanixa? Taqi juchanakasat jiwanixa. Jupaxa phuqhawayiwa Diosan munañapxa. Kimsürut ukatxa jaktawarakiwa. Ukatxa phuqhasxiwa sawayiwa. Jupaxa pagawayxiwa taqi juchanakasata. Jan wali luräwinakpachata. Jupaxa atipt'awayiwa. Ukatxa jiwasaxa jani juchanïxtanti, Tatit Jesús q'umacht'awaxistuxa, jumanak ist'aptaxaya, discípulos taqi jaqisa ist'apxiwa. Ukat ist'asaxa, jumanakar kunjamsa amuyt'ayaptam Jesucristo parlasaxa. Walikiti, amuyt'aptati, ukat jumanaka discípulopxas kunjamaspas. Parlaskiw Tatit Jesusax. Ukatxa q'umachataniw, phuqhaniw. Tatitun justiciap. Ukatxa qhispiyataniw. Q'umachata. Taqi juchanakama. Ukham ist'asaxa. Kunjamas jumanakaxa amuyt'asiptaxa. Kusisita. Wali suma kusisita. Kun sumax Jesusarux sasma ukxarux. Kun sasmas Tatit Jesusarux. Jumax ikikit purxattam. Na ikiñ munt saw parlasktax. Kun sumar ukxarux arsutax. Dios pagara. Dios pagara, Tatitu. Jumax jiwatata juchax layku. Janiw jichhaxa nayax uka waxt'aw katuqirjamäk q'añütwa. Ukhamt jumax sasmax, uka amuyatat ukham. Pedrox kun six, a ver, ist'apxañäncha. 22-anxa, uk ist'asinxa Pedroxa, yaqhawjaru irpaqasinwa, sapaparukiwa wal iwxt'äna. Kunjam sumax nayax jiwasma jumax nay laykux q'añuxstxay sasina sänax, sasmaw, ¿no ve? Liyt'apxañäncha, 22, verso 22. Uk ist'asinxa Pedroxa yaqhawjaruwa irpaqasina, saparuki wal iwxt'äna. Dios, jan jumampi ukxa janiwa ukax jumaru Diosaxa jan munpati ukxa janiwa ukax jumaru pasañapax wakiskiti sänwa. Janiw jumax jiwañamax wakt'ktamti sänwa. Jichhax kunsa Pedrox parlaskixa, siti Tatit Jesusax jan kusan jiwkaspänxa, kunjams jiwasaru q'umachistaspanxa juchanakasatxa. Janiw Tatitun munañapatx lup'känti. Janiw Tatitun chuymapampix mayacht'askänti, jupakiw, jupana kunjamas jupaxa jaqin sentimientopaxa. Ukak parlaskän, maestroxa jiwanitist, janiw walikaspati. Ukhamanak nax jakañ munt maestroxampi, jall ukanakaw lup'iwipankäna, uk parlän jupax. Sarnaqkasa, arunakam qhanañchkasipkirist uk munän jupax. Kunjamsa ukat Tatit Jesusax parlaski, jan jiwamti sasaw jupax siskaspas ukhama. Tatit Jesusaxa Pedron chuymap quñantänwa, kunjamänsa jupaxa. Nax imxatt'añ munitux, jaqjamaxa imt'añ munitux. Kunatsa, Tatituxa sasänwa jupax nayxat pinsaski. Ukat yanapt'añ munitu, imxatt'añ munitu. Ukat Tatit Jesusta kunas wali askixa, Diosana munañap phuqhaña ukawa. Diosampi Jesusampix mayar tukt'atänwa. Pedroxa uñtänwa, ukax jaqin munañapa, ukana uñjaska, 23 ukan si. Jesusas liyt'apxarakiñän taqini. Jesusasti kutikipstasinxa, juparux si: Nayat saraqit supaya, nayaruxa pantjasirjamätawa, jumaxa janiwa Diosjama amuyktäti, jan ukasti jaqinakjamakiw amuytaxa. Ukat Pedroxa imxatt'añxay munixa Tatit Jesusaruxa, ukat Diosana munañapar kamsisa. Janiw jupax jaqjamax wali sum parlix, janiw wañapäkit nax imxatt'äw, jall ukham jupax lup'iskixa. Tatit Jesusasti, Diosan, nayatix jan Diosan munañap phuqkä, janti cruzan jiwkäxa, janiw qhispiyatäkätat Pedrox. Janiw Pedrokiti, taqini, taqi aka uraqpachan iyawsirinaka. Infiernoru mantapxani. Wiñay, wiñay t'aqhisiñaru. Ukataw Tatit Jesusax Pedro sänxa, chuymap uñantasax. Pedrox khitimpisa jikthaptänxa, amuy, jupana, tapat. Janiw Tatitun voluntadaparuxa, jupaxa mayachaskänti ukampi. Jan ukachasti, supayan amuyupampiwa jaqtaptäna. Ukat kamsänsa. Jesusax kutikipstasinxa juparux si: Janiw jumax amuyt'ktati. Juk'amp yatxatañamaw sasin. Ukat kun säns Tatit Jesusax. Ukat jaqunukkaspas ukhamäna. Nayat saraqita sasaw säna. Nayat saraqita supaya, nayaruxa pantjasirjamätawa. Jumax janiwa Diosajam amuyktäti sänwa. Janiw Diosan munañapar phuqhirjamäkänti Pedro kawsa. Pedrona amuyapxa wal, jupax amuyt'än Tatit Jesusax. Ukat nayat jiwax Pedro jachaniw. Janiw nax jiwkät, jall ukham amuyayirjamänwa. Yatichirixax jiwiwa, jichha kamachas, ya Pedro, janiw ukhama jiwkät, jall ukham sayasiñ munan Pedrox. Ukatxa sänwa, supaya sänwa ukatxa. Jumax supaykipakïtati, jumax kunjamätasa. Juma anaqastati. Ukat juk'ampix, ukat juk'amp kunasa. Laka ch'akanakaw jilartamax, wilat ukhamaw lakamat mistaski. Ukat khitis supayaxa, Tatit Jesús supayat parl. Ukatxa, uka supayaxa Pedroruxa lanktasiyañ munänxa, sallqaskañ munän. Uka supayajamapxañ munaptati, como jan walpali, arnaqasi ukanakax. Kunatsa Pedroruxa supayspachän Tatit Jesusaxa. Kunatsa Pedroruxa Satanás sispachän, supay sispachänxa. Iglesiankasa nayaxa, janiw ukhitxa wal amuyt'irikti. Naya qhispiyatakïtu, jall ukham, ukakïn lup'iwixaxa. Ukatxa seminaristayät, ukatxa pastoraxarakta. Jumax supayätaw sirita. Nayaxa ukat sirit kunats. Jan walirita. Jiwayi, lunthatasi, adulterio, wachiq juchanak luri. jumaxa ch'inqtasiñ qalätawa, sasaw siri. Ukat kunanakarakista, ukasti sas Lupita. Adulterio, fornicacionanaka, ukatxa sallqi, k'arinti, tuqisi, colerasi, mayjt'asi, kuns nax iglesian lurta. Nax seminaristät, pastoraraki. Ukatxa arunak parlarakta, jaqinakam, ukampixa supayam nay, ukampixa mayachasiti janixaya. Jumax supayana, jumaxa lanktasiñ qalätawa, supayar uñtatätawa, situ. Ukat Jesusasti kutikipstas juparux siwa. Nayat saraqita, supaya nayaruxa pantjasirijamätawa. Jumax janiwa Diosjam amuyktati, jan ukasti jaqinakjamaki amuytaxa, jall ukham säna. Iglesianax kuns lurt, nayaxa wal thaqtastxa. Janiw uk lurt, janiw uk lurt ukham. Ninax supayäkti sistu. Janiw nax supayankti. Nam lup'iwixampixa, janixay mayar tukit janixaya. Kunapachatixa pastora parlki, nayamp nar parlxitxa. Nax kamsas siristxa. Jisa. Supayan instrumentopätwa. Nayaxa tuktwa iglesia. Mä lanktasiñ qalätwa. Ukax janiw walikiti. Uka jakañaxa maldicionawa. Ukatxa ukaxa tukusiniw yanapt'itaya. Kuns luraxa. Janiw nax uk yatkayäti, sasa. Parlirista. Kuns luraxa. Kunas nayaxa arstxa kamsasas ukarux contestxa. Janiw nax diablokti. Janiw naya diablox nathayankaskiw, janiw diablokti. Jall ukham maynix lup'ix. Ukham jaqin amuyupanxa. Ukhamaraki aka Pedroxa. Ukhamaraki Pedrox parla. Jumax supayätaw jitiqtita sänwa. Pedrox kamsisa. Pedrox ukar iyawsiti, Jesucriston chuymap jamänti. Janiw Tatit Jesusan chuymapa mayar tukt'irjamäkänti. Pedro, jumaxti jumapachakitixa apuyt'asïtaxa, ukatxa saraqitnat, ukat kunsansa jitiqtita sänwa. Ukham Pedroxa lup'isaxa. Ukat kunja, kunapachkamas mayarukin tukt'anixa. Ukaxa Tatit Jesusax amuyt'ayaskän. Nayat saraqita sänwa. Jumax maya yaqha amuyunitawa. Nay, janiw na kipkäktati sän. Nayat saraqit supayasa. Jichhasti 24 liyt'añän. Jesusasti discipulonakaparux sarakïnwa. Maynitixa mayar liyt'apxañäni juntuki. Ist'aptati, ukhakama amuyt'aptaxaya. Jesusasti discipulonar sarakïnwa. Maynitix nayar arkaña munchitu ukaxa, jupa kipkat armt'aspan, ukatsti arkitpan, jakañapa apt'asirjamächi ukasa. Pedro narux ch'inqtasiñ qalätawa. Jani jan waluptatix, uka chuymamux utjkix nayat may ukanatak pantjasirjamaw, jitiqtita sasa. Nayat saraqita sänwa, 24 siwa. Discipulonaka sarakiwa, maynitixa nayar arkañ munchituxa, ukaxa jupa kipkat armt'aspan sixaya, ukatsti arkitpan, jakañap apt'asirjamächi ukasa sänwa. Pedroxa utjän sentimientopax utjänwa. Tatit Jesucristo kuns parlanxa. Kamsansa Pedroruxa. Ukat chiqpachaxa amuyataxa yatiñasa, uka ist'atan uka Tatit Jesucriston arup ist'asaxa, Tatit Jesusaxa kunti arskixa ukhamaru iyawsañapax. Tatit Jesucriston arup ist'asaxa, arup ist'ax kunas ukat chuymapan mistixa. Janit jumanakanxa uka pastora ukxat parlaskarakiki. Jiwasaruxa cerebro sarsuñ munpachistu. Jall ukham amuyunakas saraqañ munist sapxiw. Kunas juman amuyumaxa. Ukaw atipt'atamax juman amuyuma. Janit Tatit Jesusax jiwasam sartkaspat jumapachaxa, apanukusim jumapacha siwa. Jumapacha apan kuns, jiwasaxa kunsa arsnaxa, Tatit Jesucristo kunsa arsuxa, apanukum, lup'iwmi apanukum siwa. Jumanakat uka lup'iwinakax mistaskiwa. Lurirjamäkti, walja kutiwnax lurirjamäkti, ukham napachax apanukusiñ, Diosas nampi irnaqaspati, ukax, jumanakan amuyunakamana ukaxa, jumaxa, uk nïktawa. Uka Diosax trabajaniti, jall ukham wiskisiptax. Ukhamaspati, jichhax, jani jumapachax apanukusiñ munktatix. Ukat 25 kamsis. Khititixa jakañapa qhispiyasiñ munixa, apt'asiniwa. Ukampis khititix jakañapa naya layku apt'asinixa, qhispiyatäniwa siwa. Khitis uk luraspaxa amuyatax. Jiwawa. Evangelio layku jiwax, khitis uk luraspax. Khititix jakañapa qhispiyasiñ munixa, apt'asiniwa. Ukampis khititix jakañapa naya layku apt'asinixa, qhispiyatäniwa. Aka arunakarux yapstat, iyawsaptat jumanakax janicha. Ukat jumanak cuidasiñaxaw sasipktacha. Kunjams nayaxa, evangelio laykuxa nayaxa, iglesia laykuxa, vidax apt'asista janiw siwa. Kuna palabras jichhax jumampi akarux, jumapacha imt'asït ukha. Imt'asi. Qhispiyasitix imt'asiñama. Ukaxa, jakuchaxa aynacht'asmachi. Akanxa aynacht'atawa sixaya. Evangeliotuqxa. Nayaxa, janiw aynacht'kati, sa jall ukhamat lup'ipta. Jumanaka kunsa amuyt'aptaxa. Wali ch'amaxaya. Jumax walipuniw imxat'asistax. Naya pachpaw sistaxaya. Evangelio tuqikich jumanak jakaptax. Khititixa jakañapa qhispiyasiñ munanixa, apt'asiniwa sixaya. Ukampis khititixa jakañapa naya layku apt'asinixa, qhispiyataniwa siwa. Taqi, khititixa qhispiyasiñ munkixa, jupapachaxa, imt'asiñ munixa, negociopa, trabajopta, kunas, jakañap taqi, qhispiyasiñ muni. Jakawipa, imt'asiñ muni. Ukaxa. Qhispiyasiña munanixa, apt'asiniwa, apt'asiniwa siwa. Mä jakaw sarkasaxa, Kuna jakaws apapxixa. Ukatxa imxatt'ixaya, cuerpop imxatt'asiw. Ukanakxa amuyt'aptati, amuyatat janichi amuyt'añ puediptaxa. Kunats jakawipxa apt'asispaxa. Diosax wali sum imxatt'askitux sapxaraktachä. Sitix Tatitux sum imasktamxa, jumawa nayax janiw jumanakarux qhispiyapkamat, jumaw Tatituw qhispiyatamxa. Ukat maynixa jupapachaki imasix ukataw jakawipxa apt'asix, janiw Diosaruxa churkiti, jist'arkit suma punku, nayax aksat imxatt'asi, uksat aksat imxatt'asi, janipiniw ukham lurayt, Diosaw irnaqañ muni, jani, janiw, nax luraw, jall ukham sapxiw. Ni Diosaruxa lugar churkiti. Tiendaxa, negocioxa, taqi luräwinakaxa. Diosax amparayta, jani, sumak lurasiskam siw. Kunapachas Diosax trabajixa. Khititix jakañap naya layku apt'asinixa, qhispiyasiniwa siwa. Evangelio tuqixa chhaqtañ munkaspa jall ukham amuyasipxi. Khititix jupapach qhispiyasiñ munkixa, janiw Diosax trabajkaspat uka jaqinxa, jakawipanxa. Ukataw chhaqanixa, chhaqanix jupapach. Mateo 7. Ukatsti Jesusax jupanakarux sarakïnwa: Taqi jumanakaxa jichha jayp'uxa nayatxa wali mayjt'ata uñjasipxäta, qillqatarakiwa. Jiwayäwa, jiwayäwa awatirixaru, ovejanakasti anatatatäniwa sasa. Nayax jiwawa sänwa. Ukapachaw Pedro Jesusarux akham säna: Taqpachanisi jupanakax jumaruxa jaytanukusktam ukasa, nayaxa janipuniw jaytanukkämati kunäkipansa sarakïnwa. Diosaw sänxa, janiw wilas janchisa arskit jankuchis, Dios mayaw churtamxa sa. Kun sänsa Pedroxa. Nayax yattwa sän jupaxa. Niw jupax jiwkaniti, khuyapt'ayasimsa. Pedroxa, Tatitun arup Jesusaruxa iyawsanti janich. Pedroxa, Jesucristot yaqha lup'iwinïnwa. Jumaxa, nay kipkakixa, kipkakismän janiw jumax pantjaskasmänti. Tatit contra, iglesia contraxay nayaxa, janiw waliktixa, yanapt'itay kuns lurax, jall uka sañaw wakisispaxa. Janiw ukhamiskänti Pedroxa. Khuyapt'ayasim jan jiwamti sänwa. Tatit Jesusaxa arsünwa. Nayat jithiqtita sänwa. Jumapachaxa apanukusim sänwa. Amuyatamatxa wal askhamakiwa. Jumapachatix jan apanukuskätaxa, supayana instrumentopätawa. Pero jumapachaxa apanukusiñama ukatxa, nayampïtaxa, sasaw si. Ukatxa kamsis Pedroxa, ukapachaw Pedroxa Jesusarux akham säna: Taqpachanisay jupanakax jumaruxa jaytanukusktam, jaytanukupkätam, ukasa nayaxa janipuniw jaytanukämati, kunakipansa, sänwa. Janiw jupax, jupxa lup'iwipar parlaskakïn Pedroxa. Chix Pedrorux uñt'asmati, chix negaskiti, jan chix confiet'askich jupapachach. Tatitun Jesusana aru katuqanti, jani katuqkänti, janicha, u katuqancha, janiw katuqkänti. Pedro, chix Pedrox kawkhankaskisa, Tatit Jesús jak'ankiwa, jupam chikt'atawa. Jupam chikt'ataskiwa. Hermano Walter, amigoxa, amistadanipta. Cuerpot jak'ankasipktwa. Kuns chix nax lurañ muntxa, iglesia alañäni, chix muntan iglesia sasina. Hermano, terminal jak'an. Ya, altano ukat uraq. Aka hermano Walterax lup'iwinxa yaqha, yaqha, yaqha uraq alañän sasa. Terminal jak'an nayaxa alañ munta. Cha aka jilax yaqha chiqar jupax alañ muni. Zona Sur uksar wal junt'it, ukaru muni. Cuerpoxa juntu sarnaqapx, nayamp chikt'at. Ukham nayamp chikt'at sarnaqkasaxa, jupax mä yaqha lup'iwin, nayax yaqha lup'iwin. Akana jiwasaxa terminal jak'aru chix altanx uraqi. Cha aka hermano Walterax kunjamsa amuyt'asinix. Kuna uraqsma. Yaqha wali suma lugarar, si jupax. Cuerpox kunjamsa mayarux tukt'asixi sarnaqxa. Manq'a. Kunjamastas walikïtwa siwa. Jupaxa igualit parlaskaspaw, pero janiw chuymapax nampix mayachatakit, Biblia, Pedroxa sarnaqänwa Tatit Jesucristompi. Horas ayunas predicas, ukhama sarnaqäna. Tatitumpixa mayar tukt'ata sarnaqapxäna. Ukhamat kunas kamachix, Biblian kamsisa. Ukatxa kuna jan walinakamay purinxa, jaljtawayxapxiwa. Ukxa amuyt'aptati. Mä juk'itaxa, janixa amuyt'añjamäkitixa. Pedroxa juntuskän, kunsans Tatit, evangelio predicañän, amén, sixi. Jesucristoxa Diosan wawapaw, jall uk wali sum parlix, ofrendañäni, ofrendaw, jall ukham sänwa jupax. Ukat akan kamsa, ukicharmaxa. Jumaxa, ukhamxa, jitiqtitata, kunsans Pedrox. Janiw nayax apanukämati. Taqinisaya jumanakaxa, jumaruxa jaytanukuskpa. Ukasa, nayaxa, janipuniw jaytanukämati kunakipansa, sän jupaxa. Ukatxa, jupaxa lankt'añ qaljama tukt'ixa. Wali suma sarnaqaski, manq'aski taqikunas, kunapachatixa ukaxa, uka contra sayt'kaspa ukhamaxänwa. Janiw Tatit Jesucriston chuymapampix mayar tukt'añ puedkänti. Janiwa sän jupaxa. Janipuniw nayax jumarux antut'kam. 33 ukanxa. Ukapachaw Pedro Jesusaruxa akham säna: Taqpachansa jupanakax jumaruxa jaytanukusktam. Ukasa nayaxa janiwa jaytanukkamat kunakipansa. Jesusax sänwa. Jesús ukapachaxa sänwa: Qhanakwa sisma, jichhaxa arumawa, jumaxa janira wallpa artkipanwa nayaruxa jan uñt'iri tukutäta, sänwa. Pedroxa yaqha kast lup'iwinïnwa, janiw jupax iyawskänti. Cuerpox jupamp chikt'atänwa. Ist'iwa arunakaparus wali, pero janiwa Pedroxa iyawskänti. Jumaxa nayaruxa lankt'asiñ qaläta jumax, Pedro, nayatakix sänwa. Jumax yaqha chuymanïtawa sänwa. Ukat ukxa arsuti imt'asicha. Arsuti imt'icha. Kunjams jupax sixa. 35 liyt'añäni. Pedrosti sänwa: Jumampi chika jiwañaxax wakischinixa, janiwa jan uñt'irixa tukkäti. Mayni discipulonakasti uk kipkarakwa sapxäna. Janiw arskänti jupax jan munkän ukxa. Jupax wali sumsa, jumampi chika jiwañaxasa wakischixa, janiw jan uñt'irixa tukkämat. Wali suma discipuljamänwa. Yaqhipanakax iskaptañ munäna. Janchinxa wali suma jaqïnwa. Janchin wali suma jaqïnwa. Ukat chuymapanx kunas utji. Tatit contrakaspa sall ukhamäxänwa Jesustakixa. Pedroxa arsunti imt'äncha. Imt'asïnxaya, wali imt'asï. Chuymapaxa kuns kamachänxa, jupax mayja amtäna. Jiwañax wakt'iti, imt'asïwa, jumanakax ukxa ist'apxasmati. Tatit Jesusax arsunwa: Pedro, chuymamaxa kunanisa. Kunas Pedron chuymapan utjänxa. Supayaw, supayaw jupar apnaqaskänxa. Jumanxa lanktasiñ qalätawa, jitiqtita sänwa. Päk'ankaskän janiw jumampipunix nax imxattämaw, yanapt'ämaw, janiw uka utjkänti jiwañäpins jiwawa, jall ukhamanak parläna. Tatit Jesusax arsu. Jichham aruma utjani. Jani, Jesús ukapachax sänwa, qhanakwa sisma, jichha arumawa, jumaxa nayar wallpa, janir wallpa art'kipanwa, nayarux jan uñt'iri tukutäta sänwa. Kuns uñjanix. Ukatxa, ukhaw, kunapachati ukax pasxanixa, ukhaw supayax sän, supayaw nayankix. Supayaraks naya aka chuymaxankataynaxa, nayaxa lanktasiñ qalapuniskatätwa, ch'inqtasiñ qalapuniskatätwa saniwa. Ukatxa amuyt'a, janiw uka, kunapachati Jesusa mayakänxa, janiw amuyt'añ munkänti. Pero kunapachatixa chiqpachapunixa pasxän ukhaki amuyasïnxa. Jumaxa supayata, jumax jitiqtit sischinxay. Ukapachasti Pedrona uta anqäxana qunt'atäskipanxa, mä uywatawa tawaquwa juparu jak'achasïna säna. Jumax Galileankiri Jesusjama, Jesusampirakiyätasä, sasaw säna. Pedro, ukch'añkamasti Pedroxa uta anqäxan qunt'atäskipanxa mä uywata tawaquw juparu jak'achasïn säna. Jumaxa Galileankiri Jesusampiskarakiyätsa. Ukatxa Pedrox taqi jaqinaka nayraqatanxa jan uñt'iriwa tuküna, ukatsti sarakïnwa, nayax janiw yatkti, kunatsa parlaskchista ukxa. Ukxa Pedrox janiw uñt'kti nayax sänwa. Ukxanxa Pedrosti punku tuqiruwa saraskäna. Ukapachawa mayni uywata tawaquxa uñjarakïnwa. Ukat jupaxa ukanakaruxa sarakïnwa. Aka jaqix janiw Nazaretankiri Jesusampikaraki sarnaqaskirïnxa, sasa. Pedrosti wasitampi juramentumpi jan uñt'iri tukurakïna. Janiwa uñt'kti uka jaqiruxa. Mä juk'ampxatxa, kawkïrinakatixa Pedror jak'achasipkäna, sarakiwa. Chiqpachapuniw jumaxa jupanakampi maynirisktaxa, parlatamax qhanarakiwa, sasa. Ukapachawa jupaxa juramentumsa arsüna. Ukhamapi maldicirakïna akham sasa, janipuniwa uka jaqirux uñt'kti. Ukspachawa wallpaxa art'äna. Pedrosti ukhakiwa amtasïna Jesusaxa kunjamatixa siskatayna ukata. Janiwa wallpa art'kipanwa kimsa kuti nayarux jan uñt'iri tukutäta sänwa. Ukatxa Tatit Jesusax uk säna, y Pedroxa amtasïnwa kuntï siskän Tatit Jesusax ukax. Ukhaki amuyasïnxa. Ukapacha wallpax art'äna. Pedrosti ukhakiwa amtasïna Jesusax kunjamtix siskatayna ukat. Janira wallpa art'kipanwa kimsa kutiwa nayaruxa jan uñt'ir tukutäta. Ukat mistsusinxa Pedrox wal jachäna. Kunatsa Pedrorux uk uñst'apachäna. Pedroxa, jupaxa walikïsktwa. Wali sumakïstu, taqi kun luraskta sasa Pedrox jupapachaw katt'ayasïn, confiyt'asïna. Kuntï arst ukax waliw sasa. Jumaxa pantjasir qalätawa nayatakixa sänwa. Jumax t'unjitätawa. Jumax maldicionätawa Pedro sänwa. Janiw Pedrox ukar iyawskänti. Jupakiw katt'ayasïn. Mayj jupax lup'ïna. Jesusax uñicht'ayañ munäna. Sarpa mistsunpan ukata sänwa. Kawkhata. Kawkhat mistsuñaps munpachänxa. Jupapachpata. Pedro, juma jiwätawa sänwa. Mistsuñ munitixa, janicha Pedroxa, kuns chiq lurask Pedroxa, juk'ampi imantasi. Juk'amp, juk'amp jupax imantasi. Jumanxa khitisa qanixa, supayaw juman qamaskixa sänwa. Nayaxa Diosan siervopätwa, discipulopätwa, Jesusanxa ukham lup'iskäna. Pedrox ukham amuyt'asina. Ukatxa, Jesusax uñicht'ay munänwa, kuna animal supar, mä wallparu jupax utilizar, amuyt'añapataki, mä ejemplojam. Ukatxa, ukata Pedrox amuythapisinxa. Coreana wallpax ukham art'ix. Ukham art'ixa, ukham art'ixa, wallpjama, ukhakiwa amuythapisin. Kuns ist'anxa, wallpan art'atapa. Kuna supana chuymapana utjänxa, supaya utjäna, uka amuyt'asin. Supaya chiqpachapinirakisa nayaxa, supayampis katatxasa amuyt'asin. Tatit Jesucristokiw wali sumax. Nayax supayan instrumentopapinis. Nayratpach kuntis lurtxa nayaxa, supayan instrumentopatu. Nayaxa t'unjaskatätwa. Tatit Jesucristo contraskarakitätsa, ukham amuyt'asinxa. Kunak ratus amuyasinxa. Kunapachas jupaxa supayatakix irnaqaskänxa. Jayatpacha, jupax yaqha chuymani. Chiqawa. Jesucristox sitänwa nayaxa supayana instrumentopätwa. Nayaxa ch'anqtasin qalätwa. Ukax ukhampunirakïtas, janis amuyt'askatätixa sänwa. Chix t'unjatix, jani chix t'unjañaxaki, chix kamacht'akirakisti sasa uka amuythapisin. Kuns luraxa sän. Pedrosti ukhakiwa amtasïna. Jesusax kunjämtix siskatayna ukata. Janïra wallpa art'kipanwa kimsa kuti nayaruxa jan uñt'iri tukuta. Ukata mistusinxa Pedrox waljachäna. Kunats jupaxa waljachpachäna. Chiqapuniwa supayaxa imantasin chuyma manqhapan. Parlayänwa, supayax juparu parlayäna. Taqi kun lurkan ukax mä hasta lankt'asin qalänwa, t'unjañänwa. Ukat ukanak amthapisa waljachänxa. Ukatxa Pedrox wal jupaxa arrepientisiway. Arrepientisiway. Kunsa arrepientisitaynaxa. Ukatxa mistsuwa sänwa. Jan juk'ampi confiañ munxänti. Kawkhats mistsunwayataynaxa, supayana instrumentopat mistsunwayatän. Uka supayaw nayaruxa apnaqitäna, sallqitänwa, supayax kawkhankaskansa, kawkhankänsa, supayax. Amuyasiptaxaya. Diosana discipulopänwa. Pedro taypin chuymapankänwa supayax. Mä instrumentjamänwa supayatakixa. Ukat wal jupaxa, jupax jachäna ukanak amthapisisaxa. Uka supayaxa sallqitwa sänwa. Ukat jupaxa uka lup'iwinak apanukusaxa, Tatitun aruparuw sarxäna. Amén, hermanos. Hechos capítulo 2. Hechos 2:32. Hechos capítulo 2:32. Uka kipka Jesusaruwa Diosaxa jiwatat jaktawayi, ukat taqi nanakaw suma uñjapxta. Nayaxa Jesusana discipulopätwa sasina. Kunsa Tatitux parlänxa. Ukhamasti Jesusaxa Diosan kutikipsta, Diosan kupi amparapampi aptatänwa, ukatsti Diosa Awkitxa qullan ajayu katuqaraki. Arsutaparjama, kuntix jichhaxa jumanakaxa uñjapkta, ist'apkarakta, ukaxa Diosatwa juti, sasina. Nax supayampix mayaruw tukt'ayätxa, jichhax janiw. Supayxa ukanatakixa t'unjitaspa, janichix ukaru ist'käti sänwa. Janiw juk'amp ist'xäti, supay janiw umarux ist'kämati. Janiw juk'ampis ist'xämati, sasaw säna. Ukat Tatitun arunakapa ist'asaw sarxaran, ukhamatwa kutikipstani, Tatituna instrumentopaw tukt'awayxäna. Hechos qillqatanxa Diosax trabaji. Pedron jakäwipanxa walipuniw Diosax unxtasïna, usutanakax qullatan, jiwatanakax sarthapin. Kunatsa Diosaxa Pedro tuqiw unxtasïna, Diosan ajayupaxa. Ukatxa mistsunwayxchixay, supayan instrumentopat mistsunwayx. Uka qullan ajayu juparuxa apnaqxänxa ch'amapampi. Ukat Pedro kunsas, Hechos 2:38 kamsisa. Ukxarusti Pedro jupanakaruxa sänwa: Sapa mayni jumanakaxa kutikipstanxapxam, ukhamaraki bautisasipxam Jesucristo sutiparu juchanakamatsa perdonatäpxatañamataki, ukatwa Diosax qullan ajayu churapxätam, sänwa. Supayax kawkhan saki. Pedrox kunjams apanukutaynaxa. Janiw nax apanukämat, jumamp chikäskawa, sänwa. Yanapt'iripäkaspas ukhama parläna. Tatitutak sakkaspa ukham, pero chuymapansti supayaw jakaskäna. Kunjams jupax apanukuspänxa. Tatit Jesusaxa chiqawa. Chiqa supayaxa jakiwa. Naxa ch'inqtasin qalätwa, sasin. Ukatxa qalltan jani Pedrox lurkänti. Kunjams Pedrox luräna. Chuymapar imxasïna. Supayaruxa iyawsa. Uk liyt'asin 38. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa: Sapa mayni jumanakaxa kutikipstanxapxam. Ukhamaraki bautisasipxam Jesucriston sutiparu juchanakamata perdonatäpxañamataki. Ukatxa Diosax qullan ajayu churapxätam. Judas Iscariotexa Pedro kipkaki Judas Iscariotex parläna. San Juan capítulo 13. Mä urukïxaniwa, urukïxänwa Pascua fiestan Jumanakastakixa. Jesusax yatïnwa aka uraqi jaytxañapa, ukhamaraki awkipana ukaru sarxañapa. Urasaxa purinitapa. Aka uraqinsti uka jupankiririnakaruxa munasipunïnwa. Uka jach'a munasiñapasti qhipankamarakiwa uñacht'ayäna. Manq'asikipansti supayaxa, niyawa Simona yuqapa Judas Iscariotena chuymaparuxa uchatayna. Jesusaru aljantañan amtawxa Judas Iscariotexa aynacht'ayañ munänxa. Supayawa sallqxäna. Jichhasti wali llakt'atawa kamsansa. Judasana uka t'ant'a katuqatapatsti supayaxa, mäkiwa chuymaparu mantäna. Ukata Jesusax sarakïna, kuntixa lurañamäk ukxa jank'ak luram sasina. Khitinsa. Supayaxa ukankaskänwa. Ukatx mä instrumentoxarakïnwa. T'unjañapuniw munänxa. San Mateo. Aljantir Judasasti Jesusaru jiwañapataki katuntata uñjasinxa wali llakt'asïna. Katuyatapatxa, ukatwa uka 30 qullqxa sacerdotenakana jiliriparu chuymani jilirinakaparuxa kutt'ayxäna. Judasan chuymapankänwa, kunsa parlaskänxa. Jumaxa aljan Tatit Jesusax jiwaniwa sänwa. Khitisa juparuxa Judasaruxa istiskäna, juchanchaskäna. Jumaxa supayaruxa, jumax juchanchtati, jumaruch juchanchtam. Domingoxa jan iglesia sarakti, ay, khitis jumar juchanchtam. Supayat chuymaman jaki, khitisa juchanchi. Judasaxa iyawsiwa, nayaw aljantta Tatiturux sän, janiw wali jaqïkti sän. Supayat t'unjañ muntam, jan jucha Diosacha, supayaxaya t'aqhisiwa, juchanchiwa, ukat Ukatxa suyt'äwinak apari. Ukatxa Diosat jitiqtayi. Supayax uk luri. Ukat jumax Diosat jitiqtataxa. Ukat wali suma amuyt'anakapax, ukhamat, akhamat nax jitiqtawaytsi. Janiw ukax supayaxa, supayarux jupaw chuymaxan nan jakix ukax utjkiti. Supayax juma t'unjañataki uñch'ukisktamxa. Dios jak'ankta ukaxa, ukax Dios jarkt'tam, Diosax arunak tuqi. Supayaxa jitiqtawayañ muntam, jayar apanukuñ, kawkhantix jan iglesia utjki, ni kuna pastoras utjki, jall ukhanakar apañ. Judas Iscariotex uka pachparak jupapacha juchañchasixa. Jupanakarusti sarakïnwa: Nayaxa juchanïtwa, mä jan juchanir katuyataxatakixa. Ukxarusti mayninakaxa sapxarakïnwa: Jichhasti kunaraki ukasti, nanakatakisti, jumaya kunarusa tukuskamxa, sasaw sapxäna uka sacerdotenakaxa. Taqi suyt'äwpin katuqänxa. Ukatwa Judasaxa uka 30 qullqi temploru willt'awayasina sarawayxäna. Jupasti jaychkatasirakïtaynawa. Supayaxa jiwañas munixa. Jupamp chika qullqixa, wal qullqi munayistux, munapayistux, kun qawqhas qullqinit sas. Kawkhans munix supayax jakaña. Chuymanakaman. Jupax muni jakañ. Kunjams jumax supayanamp jak'ankiw sas amuyas. Judas Iscariote o Pedro ukakipkaki. Jumapachatix kun juyt'asïtaxa, entonces supaya jakaski. Lanktasiñ qalawa supayaxa. Ukatxa kunti munixa jutiwa. Munixa janiw utjkiti. Munixa diezmo churiwa. Jan munkixa niraki. Ukhamaw supayax uskuntamxa lup'iwimarux. Ukhamaw supayax trabaji. Supayax ukat kuns lurixa, janiw parlkiti. Janiw parlkiti. Janiw supayax munkiti qhan arsuyañxa. Supayaxa trukaktaspawa. Pedroxa arrepentisitaynawa. Pedroxa, Judasasti imaskakïnwa. Janiw arrepentiskatänati. Nayaw juchanïta. Nayaw uka jani juchan jaqirux entregtasänwa. Supayaxa jupankas, chuymapankaskakïnwa, imaskakïnwa. Ukatxa jaychkatasitayna. Wiñayatakiwa Diosat jitiqtawänxa. Evangelio ist'aptaxa askiwa. Supayaxa jumanakarux apnaqañ munaptam. Inka chhallqañ munaptam. Janiw jumanakax amuyasipktati. Supayax uk luri. Diosat jitiqtayañ muntamxa. Iglesiat jitiqtayañ muntam. Ukat juk'amp jallqatañamataki. Judas Iscariot kipkaki. Uka Pedrosti, ukaxa Diosan waxt'äwip katuqänwa. Jesucristox saskapunitänwa, kunatsa jan amuyt'aspachätxa. Nayaxa Diosan apnaqatar, supayan apnaqatarakïtatsa, Diosax nayarux munituchix, tijwayxa sasaw säna. Tatitun aruparuk arktxa sän Pedroxa. Ukawa ukham pä kasta. Judasampita, Pedrompita amuyt'atanxa. Ukham uranakax ratuki pasakiptaxa amuyt'aptati. Jumanakax kunjamas amuyt'asiptaxa akanak ist'asaxa. Hechos 38-nxa, jumanakaxa arrepientisxapxam ukatxa, bautisasipxam Jesucriston sutipxaru sän. Ukatxa katuqapxatawa, janiw juchax utjxit juk'ampi. Kunsa waxt'aw churixa, qullana jayu churixa. Kunas qullana jayu churpachax. Qullana jayu irptix, supayaxa, nayraxa sallqxänwa. Amuyunakapampi. Qullana jayu jakxixa, ukax irpnaqtamxa. Churtam. Supayarux apanukuñasawa. Ukatxa qullana jayuxa Diosaru munayistani. Diosaru ist'ayistani. Tatitun obrapaxa uñstiwa qullana jayu tuqi. Ukhamawa iyawsañ tuqin sarnaqañasaxa. Kunasa nayraqat chillqtawixa, arrepentisiñasawa. Yaqhipax jani arrepentisipkiti. Ukat ukxa pasakiptawapxiwa. Ukat evangelistapxi, salvoxtu sapxiwa, jani arrepentisipkiti. Jumanakaxa, jani arrepentisiñamaw. Kuns ukat katuqxa. Ukatxa, juchat p'amp'achayasaxa, ukata qullan ajay katuqxtanxa. Uka qullan ajay jiwasar irpxistux. Janitix arrepentiskañäni ukkhaxa, janiw qullan ajay jutkaniti. Pedrokipak nayranxa ukhamarakisa, wali sum parlt'i suma Tatit Jesusan sarnaqaxa, ukatxa jan jupaxa mayaruk tukt'ki ukkhaxa, ukkhaxa ch'axwaña utji. Janiw munkiti. Na juma lanti jiwax sänwa. Ukat t'aqhisiña. Aka alwatanxa jiwasat parlasaxa. Tatitun arunakapar ist'asaxa, Tatituwa irnaqani. Akhakama parlt'awaytan jichhaxa. Dios Padre, Señor, le agradecemos por este día, también por su palabra, Señor. También nosotros como Pedro, pero usted tuvo misericordias, Señor, de nosotros, Señor. Y hoy también recordamos cada primer domingo la Santa Cena, Señor. Usted nos dejó también para que nosotros también podamos meditar, Señor, en este tiempo. Y su cuerpo, Señor, fue molido, Señor, por nuestros pecados, Señor. Nosotros íbamos a ser destruidos, Señor, también destinados al infierno, pero por su gracia, por su misericordia, Señor, hoy estamos delante de usted también. Por eso queremos agradecerle, Señor, por este tiempo, por su cuerpo, Señor, y que hoy tomamos, Señor, este pan que es su cuerpo, Señor. Queremos agradecerle y darle las gracias, Señor, por haber tenido misericordia de nosotros. Señor, todo esto, así oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén.